guys, mengatasi murai yang kayak mengalong gitulah. Kalau lihat musuh, nah kasih burung gereja aja guys. Nanti dipatukin dia. Nanti dia hilang ininya, birahinya guys. Gitulah cara menghilangkan burung yang birahi-birahi yang sering sayapnya mengembang gitu. Kasih gereja guys, biarin nafsu dia. Dia matu gereja udah pasti sembuh aja. Bener kan? Tuh. Oke guys, cara menghilangkan murai yang ya birahi lah gitu. Bagi yang baru beres bulunya. Gitu aja guys ya.